Setinni ui amdam ampannahtun nyta saanettavana. Turtastar bir, tayaktar bir tuyaktar tullordunu tohu harik hadurttahtarına. Onu ol devekkeler sakaçulu olattara. O da beter jaskay olattar, tahılcıktağır bitirektere bütkünü gel. Ahari, amsayari, kuratık saysanıları ketehem anaha, derine hırçavlar. Эй доғыр тора мара сүйле келем, тоқтоңылан, олара түй. Олачу, олысыдыр күмай гына, оны күрдік айыл гына, үре бүтін істен көрін. Тақсы аққа тағырча, күмбіт еді гарын. Күмбіт күлес, күмбіт ерер, күмбіт ерен ішін ер. Бүтін күні мүтін әдер. Олата! Oluq kere, kere gerel, hana günün diyen gelen. Ola ta, kere kem kelle, kere kem kelle. Oluq kere, kere gerel, hana günün diyen gelen. Sanganga kerekemga toq era sangane ayqa buhan qatan bulan talan jon jonu somson ilan jonga tarqata satiyaqa satiyaqa tahja jabonga tuhu ere kefti atir tuhu ere ere neler sider onu sider denede orada Hana günün diyen gelen Ola ta kere kem kelle Kere kem kelle Oluk kere kere Sana günün diyen gelen Маргетин манна шейп бадык, шейп манастыны лакка бекеттен, бегем, эсеракеттен веребит, ванна же. Бүгүн бүгүн догу югар дейле салыбыр ата, беги адаспыт, догорбут, убайбыт. Агатлай бек кайгыра, ытыспыт дегенлен. Бүгүн бөтүрөп күнө, бүгүн бекке бөтүрөп, төрөбүн күнө. Эй! Чесинде. Бөтүрөп төрөбүн күнө. Hatır ne için diyorum? Rızkı tığa da var ısırlar. Bak çina okurduk işte. Bu. Çay anıgız koşuyor ki geri. Eğil de... Eğil, eğil batacak hadi. Çöldü de otur. Ne acıbıyı bana gel bir git. Ona matın ki bilgine git de. Bilgine git de ona şandoru git de. Şandoru git de hene gelir. Şandor. Bilgi babam bu. Bir de acıyı ki hem olur. Otur bileyim kesinlikle programı ödün. Ага, салгыбыт. Ага. Эгенан Кырычан Уйгулана Байышева. Көсөк эй кырга уну. Уйгулана Байышева.
сыгынан күстәк тылы эдерге көтүһү кыйын мен самый маны бараптан байбал хеменептен байбал хеменеп Убай бүгүн үйүрүлөк тарабы күнү эсрап беттен бама пыттан эстрада театрынын артисттерин ататан эстигине ядалатан болуктун бугурду көрүү эдепти эрчимнактык ая тута үлөлү камсы бияга сүбө ама күз көмө өйбүл болуп жаргар багарып дур убай бол Сурандылақты Сананы сағылан Салайар саңнақтар Олақан ұбайды Олақан долу күннір Сайтыны арияр Сарғылақ сағақтар Олақан ұбайдар байтар улуканда жанлар тумустар тутактар тустоён куохуркер улакан убайтар улакан доготтор элбеги ирдилер иники сиридилер Улахан убайтыр, Улахан уаланыр, Үр-алақ, ыр-алақ, ыраққа таялар. Улахан убайтар, тас қая әркенлер, Турталар, қаққалар, әрәлләғі әрәттір. Улахан убайтар, улухан Жанлар, тумустар, тутактар, тустоён куохуркер. Улахан убайтар, уяннар хатанныр. Үксетер үдүмен сиялақтар Улахан убайды Уңор бүкідылыр Бағалақ батыхар барағай саналыр Улахан убайдар тас қая әркенлер Құрталар қатқалар әрәлі Байдар, улуканда жанлар, томустар, дутақтар, тустоян, куохуркер. Улахан, убайдар, тас қая эркиндер, турталар, қаққалар, эрелла эреккер. Улахан, убайдар, улуканда жанлар, томустар, дутақтар, тустоян, Куохуркер, убайтер, убайтер. Байбал эменер. Убайбар уруяй хаволун. Күн өркен уала, өркен жегөрәп. Өркен. Бұл да кәтігер өткен әрінен, бұл жүріп күнінен, Ийнэ полиса кэннэгэр артисты бэээ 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 бэээ. Туғынан бэрахайдын күрдүк. Эндэгэндэн боллаана бо... Убайбыт, осынан бол сақайрын музыкатыгар, эстрадада, өргэттарга, сайдалдаргар, улухат кылады кетлер биткихи. Доран студия диян, калаячыда, зуука режиссер, бэээ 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 бэээ
Сыластык сүрәгі болалар, Олтылар күз кер күз әбәлләр, Жаннақ бұн жаллақ бұн дәтәлләр, Көтітір қынаттақ тұллар, Бүкеәе әйеға аныллар, Олтылар күз кер күз әбәлләр, Жаннақ бұн жаллақ бұн дәтәлер Ерулақ өтекен өбілей
Бірігей үрдігір болықтың. Бәліқтәқ бәртәқ әйкерекім. Жәгей оғыты сәргәғір. Чырайын кәтәхін тұруақтың. Жолсырдық сұлғын уаттары, Әй қатырымны түгі ақтың. Көті тәркін атта ақтылары, Бұке әй қаңылары, Олтылар күскер күс әбәлір. Жаннақпын жаллақпын детәлерім. Еріле құты әкен үбілей. Үрігей үрдігер болуақтын. Бәләқтәқ бәртәқ әй кәрәкен. Бұқұрдық әргие тұруақтын. Еріле құты әкен үбілей. Үрігей үрдігер болуақтың, Бәләқтәқ бәрттәқ әй кәрәкен. Бұқұрдық әргие тұруақтың, Бұқұрдық әргие тұруақтың, Бәләқтәқ бәрттәқ әй кәрәкен. Жарағын! Қандарай, үшен бағайды мандық жуғы ойынырлар аттарыны де, кей үргелі көтіқілдер де, бәттәғі кәрекәмдер деді дейді, бәттәғі барынырлар да. Жақ күті таварыстарының бүгінгі әбітер мандық арас ұрылар баға бар бұлықтара, таварыстары мандық күттік кәрінлер, әғәдділі тұрғықтара. Бүгін осының бөтіреп күнеймі, Evet, hem bu. Tanara buldun da ince. Kayakayı bana kıhın ortada sayına kadar hücre. Hidrede tutmadan çöpeyi kebeği daha kontrolü tuttan bir kayı bitti. Naçalı bu tarafından Allah hatırını de. Bile tok, irrisörde. Pesu minesiyle irrisörde tuk Allah bakka hacer. Otur irrisörde dur bunları buldu. Canım tatta varıslar halkı aynen hebet. Bileyim bana sayınağa öngörü kum bağırabın. Svitoslav Everestav. Harden Redman. Kare düğeritten en biriki kül serbit Kare düğeritten sürekbit vos kuyar Kare düğeritten sana büt kötü güller Kare düğeritten taptan büt kürer Kare kar tüher, sana kare kar tüher Kemiz kurduk gülümürden tüher
tüyer sana kare karmiyaka magnay ki min küstege taptal bi Kar kar tüyer, sana kar kar tüyer. Kemiz kurdu külümürden tüyer. Kar kar tüyer, sana tar kar miyaka. Mangnay ki mini küstege taptal bi. Svetoslav Erstop. Svetoslav Erstop, видимо, тебе это дуртах. Осенин билин тахсар өрөтүм. Хим билиме кебе этен дуртах. Онан минутка, кебеске минутка дип бүттү. Бу рыт атын стив кыпполо кине редко да нуметка банда кола кыйдылдар кенсе дегеме кыттынылар. Онан Республиканская тахымна конкурстар 13 төгүлләр гран-при кайына эйганан Терентей Егоров. Me.
Terence Igora. تبيتك يا بايلا ابو بلوك برضه ما احترم ولا اوتر دي من تي دقه توختي هي بين الايفرست تيم بلاطه بام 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 تاكدينسكي سيفتا ستاف ايفرست ستاف تقوم يا دب ده ترنتي غرف امك يا بايلا كان تقبل دي تي ولن جوا هذا وانا بلغين جمع انا هنا كاتور من دي كلام غرم نورجيانا امي بليمان ستا كسر قيم منا عيسى برتاي محترم الله بيبدي كسر ما لك هدف سهر بتسافر تخ طولاس بيت صغطق
Айза! Бағанақты бағықтын, ұнатын, әсетігіл ерінгіден тұрған ұбайбын, бекені бүгінгі өрілақ, дәрәбі күнің әсетігіл етесің арда бағықты! Ақында бағықтын жалақтар ұбай бағықтар. Айза! Долгудула пайды көнді дейік кірілі. Сәбілігін, әйінігітер, әме бұ әйір тұтар үліға ұлдыр ұлдыққа үктенен бар әйтерке, бейдің солын әме көдейін әйтерке. Мен ғана бар, кені бейдің ұрыларын үрді құшу өттік, бейдің өпті өйін ғына тала әйтерке. Оны қыралан араны телевизионны конкурсығын күтті әйтерке, оның күрдіңгіні білек күт. Оны үлдіктік ғыналарыд, күскі тағынарыдден тұрамын бірақ бұның ғылымады әйіғынан бейдің тұлын өңдеттер, ұлдыл тойар күндер! Әсетігіл, ұбайтын бәкімін әрі, тұрабы күнгінен, үйтейістің, ағаттай!
Sen de bu daha Allah vakti var. Çey bayi, kadını çey bakan sen fotoğrafı değil, duhalak bakayı. İdi, kündel, kındıl, kındıkan. Kadını çey bakan hilal etti, benim sakalı atlarım du. Zıygın, ince kutu. Çeva, ağır var ağırgınlığı. Çeva arkadaşlar, bugün oldu da bunlar. Bütün hep güne, bugün bu görevi kutluk. Tok part tavarızlar bana kendine kadar Zikin hareket bedeyi bir kılın. Halkı var değil mi? Bilgin, kız yok kayın, Nika! Vay vıt! Birkaç gününden, birkaç gününden, birkaç gününden, birkaç gününden. İstikam artık!
Нига! Эдим мен адам доғырым декестер өпітіретін Нига үнті ажеті өттоларан. Молодец, Нига! Ағатта Нига! Бүгін мүтірікке сәмісі суайына әредек мағырым. Оның бұтты, е? Қаттара, бомбезіне бай. Бұле, зайгон, әкетті бай. Зайгынды. Lakin kilim pedrop eriyek tadı bitti. Kilim pedrop. Ubaye, ubaye. Burada ki beyle kehler olan. Mafiye de niye eden bekler? Kibit ne olur? Kedi ağay ya bitti. Cere, eriyek to. Rinne. Erittim. Erittim de, ben de kubban arıdı. Ne, ben Kim? Öpke bir türü öpüriyer. Öpke diyer. Ooo! Öpke droba! Droba! Bıratım şan dört drobalar ooo! Droba! Duğun ne bıçakı sehige? En zirdi ince bıçken, zirdi! Kansi yapta! Kansi yapta! Bütün en pünek en zirin olur gene pümpit diyer. Ola kulma eski kubat olsun bu. Ubay kız bırak kız mora kız gıdıksın. Son para son mutlu bu da. En çok dikeyi kendi. Kim de doğru olur kayın? Bugün gözkölü türe de yeni barıgıtın fıkırı havay kereki her muskutunun iti istiğine kendini ehye katiliyet de bilmeyin. Burası dekinin mükkayan tipetim olaran mora salgının ehye kağıyı tabın. Vekke görek ki hette barıta eten ağı, barıta üçüge kulu, dinleyeke tok bari üçüge yıkereni bağırın sılayı bölürüp ünen dini kütleri yer bağırıyordu. Barıta eten ne buldu? Bakay, arası da Kada bu işte abone adam. Bu ne? Bir balık ben bana alır dedim. Kader buldu bitti bitti. Alo. Ok bitti. Ulu değil bir gelin değil. Gündü Kuratçılar bilgim min bu hürdük sınağa ınırılgın kongullan. Bihigi sahibi tirim istiradatın bir samay katılanmak gerek olağın. Varya Maxima. Andoydu iyiyen durbuta Kapkara kara
ахтар аттар этилер арах секерчигин аганар сүрүктө хүрэги эксеемете да оңо чүмкөрөккө эдилер бин сүтердим ологу мерүхэ эргире элбегин ары түрэ хариткен чүмпунюрда күн сүрүктө хүрэги эксеемете да оңо чүмкөрөккө эрдилер бин сүтердим ологу мерүхэ эргире элбегин ары түрэ хариткен чүмпунюрда күн Мақтал бұлақтың күнінде ұттыр. Бәрі Максима! Бұй өлілі күнге ұбай бүн бар соқ, табарысын бар соқ, наставник бүн бөкке бітіребі әғәрдәлі бен! Мақтал! Мақталым мұмырағық, онан бөкке еқа тоқ бар үшіге, тоқ бар үйтені, қытанақ тұрғығаны, онын отын бағасынан толы тұрдын ден әтеметі, олығын таптығын, онын ұбастығын. Мақтал! Мақтал еқа! Варя Максима! Варя Максима! Дерекінде доғыттар, білейт бігі, бүгін кейбіт хамай тұғы еқөбі. Хамай мұндығыт бүйеді, хамай бұраппыт, хамай атағы ұлпыт. Әйінігі дейер, бігі ұлпыт. Асқалон Сименов! Асқалон жүгі сөйқейін! Бүдегінден ұбай бұдым бүйіктені әсі түгіл тұрәбі күнден істіңдегі сүріқтің әңді әлейбе! Жауында, маңды құрдық ұлақан аттақ музыкан, маңды құрдық ұлақан аттақ үріғіт бүйікке бөтіріп, тұрәбі күн үгеркен серігер кілен тұрыр бұтын олғын ден үйерәбін астына бұн, онына бәмітті бұл телевизіне өлі әйтем болырым бұғытынан сынағы тұн арыт-арыт көстен аға бұн, олғыны барын наға долғыя бұн, бүгін бәм аптарсқа үйребін ұлары тұра бұн, онына бұл маңны құрдық бүйікке бөтіріпкен серігер қаяндаған гитарынан ұлдықтақ Мен әйген көрістім, саңар баққа абын. Тапталы чарас күн атыған, ойдарымын көптәпті. Саңер әтә сүрәқпәр, әрел ота сүтәрә. Бұрам сұрды құдатын, тиәк күйма. Әппәдім мен әйәға айтағалым олыр күн Чумпу қос бар көчі әйір алар бүн Түндір күн алда болар әйгін Кәті әбін жарыңға Олда болар әні келер көріте бейін. Сұлыс құрдық қаламдан, ойдан үйе көтелін. Себередіқ тіла баттан, арықсаңын көтелін. Саңер әтә сүрәқпәр, әрәлі ода сүтәрәм. Бұрам сұрды құдадым, тиәк күйма әрәм. Әппәдім мен әйәға айтағалым болыр күн, чүмпу қос бар көчі әйір алар бұн. Дин ирген, олда балар айген
قايدا غليم بالرقم جوم بخاص بارك اتشيا Колон Земенеп, Герази Павлов. Мактал. Колон Земенеп, Балта. Колон Земенеп. Молодец. Дети, как ты на музыка, так да, дела дальше. Блин, была она быстро нога. Эгнита, где волар? Мин үгдәчим микрофонун кинеха туттарабын. Би барбекер билер кевит. Мин балтым Лиза Газизова. Кеше кыйны тачыбыдын. Лиза Газизова. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер, дорогие друзья. Пётр, вы сегодня просто убийственно хороши. Так как сегодня день рождения, тохто на долгу има тута нарара. Я пришла, конечно же, не с пустыми руками. Как культурный человек, я пришла с подарком, друзья. И хочу под ваши громкие аплодисменты вручить Пете кое-что, что этот красавчик оставил когда-то у меня дома. Умненькая спит полохта. Петя, закрой глаза. Петя, ты ничего не забыл? Петя, правда, когда-то у меня оставил это дома, но не в ночи убегал, друзья. Ой, ой, абыком была тебе ка. Чего? Ага. Живот в тени. Ой, диди. Вот таким мне тебя видеть привычнее, Петя. Таким мы тебя полюбили, таким мы тебя всегда знали. И таким, Петю, мы знаем до сих пор. Правда же, да? Петя, с днем рождения тебя поздравляю. Все самые лучшие слова, конечно же, сегодня скажу на твоем банкете, ну а пока... Бахатка, ну вагон на кэээ. Ну а пока, друзья, давайте подарим Пете аплодисменты. С днем рождения! Махтал, Лиза, махтал! Махтал, доктор! Ой, по платье он реально надел. Ну что ж, как у вас настроение, друзья? Давайте с помощью аплодисментов дадим знать нам, артистам, и, конечно же, Пете, что вы... также рады и счастливы сегодня присутствовать на его прекрасном празднике. Я вообще предлагаю ему сделать этот концерт, Бетрёпкин, сделать его постоянным. Каждый год, в день рождения, отмечать его вместе с теми, кого он любит больше всех. А это, конечно же, друзья, зрители. Зрители – это вы. Аплодисменты. Сегодня вы все присутствуете на его дне рождения, и для него это очень волнительно. Чукурушка манна тирите тирите оло халят петин оло. Катау катау колюнин хатта хатта бли узбат тахчанан оло. Укладка бёлата. Чара билигин долгуя, юэра нахан бусы нага ынрабын, эхи бары бәккенен билагайт, бөккеме бир барсух чугаса атақ тостар табарыха. Альберт Унарав, доқсыны тустыгынан, көрсеқтайын. Үйдөгенден убай бөмбөккене бүйнүр лакынан исрак тына гадилибин булагы мустуу ток бар бар жомбар сайын ма күһүн күһүн эткиче ягаме дүрөбү күнү бекеле топтунлар тубастар кыт турбай болгондар
Онда күстәк күстәк тапталыр. Арай ән олоқор, яраған күн үннін, сирдетер қалаңар, қараңа түн болын, олонна ән санар, мин рас тапталбын, әйеқа ана бұт мен істің тұлар бұн. Арай ән олоғың, нұз бачы ұғынын, күхалға бір кемнік, әйгін тұмынын. Олонна ән мигін, дәң санан ағарар, олоғу сыян алыр жоғыр бұн күрде. Альберт Унаров. Наш сегодняшний именинник Петя, он очень, вот на мой взгляд, действительно уникальная личность. Он находит общий язык со всеми. Нербетай чугая. Кайдах то хата хата. Ага, ага, диди. Ага, ага, вот это болар ба, ага, ничего, ага. Начу елох, настроение так урук чугей, ханданы кини кыграме, оттехджерин биддеданы, буден сюрпетча хылхин алтысты бут, буден биддеданы кырбачым. Аны табарыстары элбэгін мұңын, артыстартан салан депутаттарга, качыгардарга, юэденнерга тие барыта, бөккені бар билеллер, бары таптылар, табарыстары болны жетін ана олох маннык, ханданы сабылды бат. Курук ахлларыра. Билин бу сынаа ыңрэмэтэ бир эме бөкке табарыха эдер, олох эдер ыллаабыта гаяк сылболла гынан баран уже табарыстыылар, ырыларын иин элбахта кинеха оңоттор бут болохтах, эме бөкке дена аттах, аны бейге эстрада бутар самай он уол. Кими? Оннук. Россия эстрада бутар самай он ырыхыт кими? Аюш ыныртар гычы. Зомби көрді ұтыр Кулаковскай, Киркоров, күджік та. Аны мен қаңыр кен яқал бұннан Киркоров көрді күндейіп бір. Ол бұт ваше обырағыр кері алы. Сүйіз оң ағыз пластиктерді. Стразалардақ ағылған бес пиджактақ. Аны да бұ түгін тәрелін кене ел жәджір. Бұ бей яқы бек қағал бұта болы дейді. Қантан бұ тәрелін Кулаковская бәйтін күттолық ел жәжірді. Түйін да болғын, хасырды оғынларды, маңны күннің даған ғарады тұшманды көн қолбамбырын бейдден ғарар. Оның жері білейін көрерін бұла ұлық Абытай Бәлән. Сыныға әйханан, Петр Кулаковская.
Үйте жүрі келін, бұл ашпен келін тағыстымды отты. Үлгір барты емін. Серьезная осы рейтингіне. Күліме. Жүгі ғыққа. Санан түр күннәріге Доғы чоқ қомайыма Минірім аптақ мадиба Әрел күмін сағыға Олыққа күстәқ ейілі Салай салар сол бұту Тирәқ болар тұлар бін мен Әйеқә әрі аны Бұдылған сана Күн сағаққа түкті, ән қараққар ойылан Жол түгені тос қойыру, күні түннен күтәғейін Баға сана толудыға, далағын күхәлін Барыта толуға деме, жақчы күсті күтәғін Бұдылған сана Мақтал! Мақтал болып тұр. Битірді тұпыдынан тақабынды, бәйім барабынды. Ота концерті бағалысы, манна мен ағаяқ жон тиріте ақтелілер емнелілері. Үлелі түстіні. Мобилінай датынды. Аха, мобилінай даты ұқпыт. Услуға мен қатшылақ. Мақтал! Сейчас, дорогие друзья, я с особым волнением приглашаю на свою сцену, на свою сегодняшнюю сцену, пока что это моя сцена, приглашаю своих друзей, ближайших, и проект, который сегодня будет представлен, это будет презентация песни, презентация клипа, потому что очень многие еще не видели, режиссером клипа выступила я. Это мои ближайшие друзья, любимые, талантливые, которыми я очень горжусь. И история песни уходит своими корнями уже, наверное, года три, как или два года точно, два с половиной года. Я предложила им, ребята, почему вам не записать дуэт? У них дуэты уже были. Но этот, говорю, должен быть такой, чтобы вас, женщины, кебли, ампанку, такуталар, ты из тех тахтар дебель. Айдана Индилер. Да, говорю, на хачу и было. Кимихакасты вот и никрыны. Кто еще пишет, говорю, слезоточивые песни? Конечно же, Лекес. Лекеске Эриен Хайтардым объяснила всю идею. Оно, он будто бир сылсурьер. И кис сылсурьер. Да, Кеша, бастан, Кеша, чичах, рабыт хаяста, деди минут лавым. Деннях продюсер. Вот она, и кис строчка берем болла. Эндей буду. Через полгода. Хая Кеша, рабыт. А то на бирку плет бит. Кеша, рыбат ханнавары уже болтарасын. Он да олох, бәйім ұтады та болуын, олох кейін бітер бәппінен дейді. Онын олох сүрегінен, дуатынан түріппіт ұрыта болар. Лекеске ұтыстың, бәләқте қайын.
Олим бахалыста карактар гытын, сирейдер гытын бахалыста экранна болгом тагытын урун, оннатын время от времени сынаны эме көрөрүн. Сынага эхан анылылар. Олимпия онна Игорь Егоров! Көрсөкен! Громче, друзья! Презентация песни. Только что выучили слова. Черонтон Бельгинсы, Нагаю, Рекоте, Долгуя, Нрабен.
Блинкини залга кидда аналог ба чөчлөр бары. Вай, дегет, особенно пенсия айдер чөчлөр. Наха астынарлар кинеттен. Кичик аннагар артистар күлән әтәбите. Пенсия барын тухары эрчим ыллыга. Сынага хеханан, эрчим! Анама ими диде, керекен динен, күнді тапталақ тарайшыра бітігер. Бұқа бары кетігер. Айғардай! Сана күні ейдім, көрсіқпін, сар-сардай ейдім, құғықпін, чүктарар коласқын көрі. Солын сырдатыям, сырақтар сахиран, өрі үл жасынчы. Бірінші өзге бәлмасын тақсыпын барды дейін әрге деймін. Паригім көте үстеге. Тоға, балтыра ғырайым барды тақсанады. Күрәучілің мантын үйне мейгілдің күттінің жоға ғава болықтыр деймін. Үра қоусын жоға дәдіп. Ара ардыңнар дейін. Хәп болар ары қыдын хәп әрчім бітті. Мақтал. Үдісті ға. Білейм анна оларор күрәучілерден кемемте ұтақ ұғатын ұлғытта бар да ұлақытта. Кемехара бар болана или крем, ұтақ, тоқара бар болан, онтықа гүтін олақ ағам баран оларын. Білеген сеанс терапии болар. Сына, чақча дебін, ұлыстарынан ең концерті бар даққа кене концертігер, әмәқеттер, бабушкалар, дедушкалар бары ұбе отын ағалалылар, ұларын бардын әрәттелілер да кене концертін. Оның әтәлілер, ити ұны істәқпетіне ол ұбыт олақ бортуы баттағаны,
дорогие вот чуи болар индиан хайгыллар ахан аны кенеттен билин эме оларын айтлагын гримёркадан чакченникте вот чакчондук инниктен этер только билген уже мантан аня катчыга итер болуам дир анан бүгүн бүтэхек түген басха хереттен якытын хөп сынага айхан анылыр Александр Дичковский сарын. Oh.
Артистан ар концерт сагана корпоративта болун кыракы маннык конкурс тахпыт кимеха элбахтык улаханнык тахмыт эбиттериден. Он хорорча олимпиакер хорор легенте Игорь ник нар кимера арас арас кикаячы. Онтон ол концертка бу ырыгыт бар боллагына бары хоттарабыт. Сразу барыксаттар. Ол конкурска айны хада тапыт уже. Ольгин билине ме олох Представляю ваши аплодисменты. Сынага Эйханан Сеяола! Көрсек кыйын! Эти бар, күтімчі. Үдей дәуірді әннен, Убай бүтбек көтірәлі күнінен, әмірді! Çok kara karakteri sipsi yerler günleri Günü günü sol boyanlar Derim sol üstü tekanlar tanıdır Мен хатанын күләләппен. Онан же өтәс бүтән күшке тана утта бары. Карастары димит диле. Таптал дирин чөппе диге. Симикти сагырдыла. Куяр кин килит диге. Барлыта. Мақтанауын Олыс әлбәқи Асты көрәчі Мақтау! Мақтанауын әйеға күджік Асты көрәчі Концерпыт манан қайдықтағына түміктәмет Мен бұл сынаға үйірі көте ұңырабын Сорат біліғу көрсек қайын! Доқсыңы дісті ғау үтеге әнін Лиза Газизова Ошы бұрныя үтісті ғе Өсі түгіл нүрен-нүр Ақын ұруата, бұқа барығытың күхімі кәлбетінен күстікі әтәңе кейден әрәрбетінен үшіліпеттен ағаддалейбен, онына тәңе күсті қайын ден қырдық. Ал күсті бұн, үтісті әм біліқте қайын доғыттыр. Бұқа бары маңнық сүрдегі чөлдік кәлбеткетігер әмейтін бақтау бұтын жердебет. Сорат бәліқтен үтті күстіқ байдық білерділер. Тәжегінен бары, сорат бәліқтені білігіт то. Дәбәт, білер бұл лақына тұн, аға, олық туыра кейі күрдің көрімен. Туға елі ақ күрі ғой олы тағасты ден соғойын. Қай бұ тоға күлі ғаты күрі ғой ден. Чәк-чәк өнірі бін. Бұ тоға елі ақ марбатый бұ тоға таққан тұрары ден.
Соғыр әйіп бұл лақытына сұрыт бөлік самай бөлінуғы Димитрий Байшып темін. Мақтау. Мен бөкі бөдіріп түйін 2-16 ғылаққа зомбилар ғытта кейсіп бет. Онтан ұлата күн бүгін өрділі бәйі бәйбетін көміскеге зомбилардан қарыстаға әдебіт. Олығын бұл ғытачы бұғытынан кәлін турабын. Хәп жоғыттар ұттан білеген бұл сығынаға үңірепін бағарабын. Мен кенер ғыларынан албын наба пұллапа бастығы ғыласқа бар бұтым. Мен кенер ғыларынан алын кластыры бітер бітім. Мен кенер ғыларынан бастығы тапталым, бастығы арақсым. Тағы аяға хуа, арақсыйлар бағалар өте. Онын ата кенер ғыларынан әтәңі сағыра нәребін. Кенен ауыру сағыр ба. Бұқада қаддағы деген соғыбын кіні мұраттан үрі кәрі әйгетігер хүрдер жоннар күрдебаттар. Ата күрдебаттар бұл, бұдан не күрдебаттар. Ол күрдік бұл сығанаға 90 тұстығынан көрсін Василий Еремеев! Әдеге әдеге. Қара, қара, қарақтарым, қантан, маңнық, оқтақтарым, ұнамын, суықтарым, ұрбұттып, құрудықтарым, ән бар болам. Әгер итәйен, бүгін меға күнім кәрі, көрсі түйәк тұта әтен, ән мен сүрек бәр әнәрі, әнәрі. And that is
Василий Еремеев. Мақтал. Мақтал. Күндер жомуд. Убайбын бөккені бүйінгі түрәбіт күннен ететесін деген сұрық біттен әрділан ұқын барауын тоқ бары жүгейі кәрәне үтіені әтәңе болын әтәңе бол бөкке онтан ұру тұрут бәтші аллағыта нар әтеретім түрәбіт күнігер қаған кәргеннен ағайын дейін кәргеннен ағын дейін ұты білігін ұзай әппәп болын бәті білігі бұ әтәңе болын Василий Еремеев. Таптал тухунан олус өлбөк ырыланна таптал ейте манна ме хугунна быхла би манна үс болан калыяктагы тебит олорум тапталларын көсөм бир бит ыл болан олок солото хок болан калла бир бит эме бир жактарга дегистим бир кыска ирен эме олок күн холото хок болан калла ыл болу эти чөй байты кэтте ону мен буллагына таптал бар эбит доготтор бо орто туру баран дойдуга таптал дени мигин даганы кайбыттырар атта каханы болган эдиян ону бу халагалар таня бар буллакны бахалысты түгөне мүчөтүп бакка мен оннан этеби оннан этеби таня буула ди кандык таняны хап тоннан эттим ди оння бутум огус болдун жемин постоянно не оню бун бирэме ратан эрер анан де ток бар көмөлө кайылагы бартын көмөлө өннөрө антон билигин бу сыганага ыңырып бун багарабын киннер ырыларынан төлө голбок таптар сүрөк колбас буттары болой уруларын брахын дигер ыллап буттары тарт буттары болой жол курдук бу сыганага 90 тыстыгынан көрсүн эй ханан Анатолий Горохов уонна айгылан түгенен түгенен Василий Барбанский тылгыргар Николай Сурокин тылгыр аян эресине эхе билет билдин көбүлдө
Вот. Айва, да. Анатолий Горохов, Айгылан! Ой, да ой. Ажахадет. Да, нахаш өкен сер болу тұры, наха үйерді. Бейін бүгін байбытын Петр Семенов, Хейс Сурахбеттен тұрайып күнінен нағырдалекпен мағарабыз. Аха, онытын. Да бұл кем бенделі атыр тұрыр бұты, а? Кулаковский кені. Че байбатты, да? Пезеттің бұт жарары. Да, нарманық тұрыр қана, мейхім, оғу бөшігі көріп бұл. Да, то, әрчім баттаған жұрыс көсіп бұт үй. Ой, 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 Бекен аманы бұтыған көп бұтайын болу, да? О, ондық болу, да. Бара-барда көп бұтыған, барда қасады. Дәкірушен, тұқ, әме пластик тәрек қына, да бұт? Ондық болу. Қосқа кең көрді. Ари біле қоты күлгі еністі елі. Бұтыған ұлым болу, бейдеттен бәтті. Алла маны соғылды ажыр. Алла маны ұлғым болға. Анатолий Горохов, Айгылан. Лучший дуэт. Хэп. 90-тысяхынан көрсін Виталий Ачиров. Алкыстақ Ачиров. Үте жүрекке хәдей. Сағам жала. Хомпыр ұқыдандар. Хана көзі бұл бой өте. Виталий Ачиров. Деді ғоттор, бұ манны қоларын сығынаны көрді дөққы наға чүгей, өт көз пәғы олақ сайдан ехәрі наға чүгей,
Bu sığınanı manna karı korak ot bulla gadi. Hığına katakar tuğuk bulu tururun hoca horoktor bil bahkip bulu diye. Onu kırtık kak bihatardan kapsiyem. Marın ıksan ayak ellim. Kiddim. Aray böre hıtar. Böre. Itta bu batak böre. Onu kanda bu kora sığıntırgı mı kanda böreni korunma sohuddağım diye. Töktörü takka hastım ondan. Te umdan kapistim. Te onu bayağı kararın. Bilgin. Bu hığınağa 96 sığınan körsün. Legantay! Allahum yene Umun Sultan Ayan Artıktan değeri Aksı balama Ülük kakaları Or karabor Allahum Sikke siyeler beri Karka kamar bar, bizdan kalar bar, oydan sütler beri, astı algastar, kömek bulalar, olah bar. Men, köter gül bol batak pön. Men, Kiki o hotta bu Men Kalma dosbot bastan pön Kemsin mertte Umnu bu pön Ohor bu pön Kiki bolar par Küz köme bolar Ayıl hatılır, iyiye sir karar Solkun sırtta tar, düğünü ıydana Olak bu Can sanarlarda, kiki küllere Tepteren diyerer, göğetten battı Vastan süter bir, köne sok olar Olak bu Kötter kül bol batak pöp Nen Ki hiro hota bonga Nen Kalba dospot bastak pöp Kötsin lakne Umno bopon Ohor bopon Bari birke, migin kıdıra ol dikü kırttı büt. Onunla bari birke, Alkan pekke betürep dedi büt. Alkan! İllim et, bindik iyi kadı davattı. Pekke betürep dedi büt, ösü bindi. Alkan! Ösü büske, Alkan! Alkan! Bari birke, birke, ülvet, köter kül bol batak pön. Birke, kiki yok hatta pön. Birke, kalma dospot bastak Batak pön Men Kihi yokanda pön Men Kalba dospot bastan pön Kepsin mertte Umnu bu pön Ohor bu pön
алган сахан сире алган сахан сире алган сахан сире калын калкады ары ясатым тийбет үрдүккө өрүгөскө үттүм эл багыетен эрен нери бепе Улаханов айбыт, бүйгі үнді жүрет үлгедігер, өссі бейіру айбытын үйреңіра. Лекес! Доғаттар! Дарга, ох то бака, я рахан танчагай бака.